Eggfruma er þar sem að dýr og meira að segja flestar lífveru sem annað borð undan kynæxlun búa til, þar að segja kvendýrin, sem að karldýrin frjóvga svo með einhvers konar sáðfrumu. Það er mismunandi hvaða nöfn við notum yfir allt saman. En hjá mannfólkinu þá búa konur til egg, þar búa jafnaði til eitt egg í mánuði, geta verið fleiri, geta verið færri. En eggin verða til í eggjastokkunum, fara þaðan yfir í eggjaleiðarna þessu gætu mætt sáfrumu. Eggfruman er ein stæðsta fruma líkamans, hún er 1/10 millimetra. Við þurfum að raða 10 eggfrumu hlið við hlið til að fá heilan millimetra. En með af aðrar frumur þá er það risa stórt og meðan sáfrumuna til dæmis eru með minnstu frumum líkamans. Eggfruman, hún inniheldur öll frumulíffærin og kjarna og það er erfðaefnið. Það vísu bara með helming af erfðaefni móðurinnar en hinn helmingurinn kemur svo með sáfrumunni. En sáfruman, hún inniheldur eiginlega bara frumukjarna, mjög lítið annað. Þannig að öll frumulíffærin sem að verða síðan í afkvæminu, þau koma úr eggfrumunni. Og þar er meðal annars frumulíffæri eins og hvatberar sem eru orkuver frumunar sem innihalda smá erðaefni. Þannig að í raun er fólk með örlítið meira erðaefni frá móður sinni heldur en föður, einfaldlega vegna þess að hvatbera DNA er allt frá mamma okkar.